Mahamaya Mandal Mahila Mandal Youth lapen PCC ahin pen paterpi ponsi, Vosik niphai 15 arni Dongmukak Longkam Teron Auditorium Hall along kangdang amei kapaman pon along, hemtun 23 atum Congress asong along kachepokdun abirta, nelitum aphrangki Rajiv Bey pen birta nangpale. Kangdang amei kapaman pon along mei charipon Mahamaya Mandal Committee mei hemphu Chandra Singh Singnar kacharipon amei along Rupsing Phangcho pensi aluhi kapachini apor enpon. Labangso kangdang amei along BJP asong pen hemtun 21 lapen APHLC asong pen hemtun hini atum Congress asong along chepa-okdun. Halapu mei along abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Bidya Sing Rongpi kaningjepon ke BJP asong along klembangpi Mo Ningtipi kedamtang achiklo sakori amen pen kachopanglim lake komane ketoi abang kedo ajoksi lapuson klem hailo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom BJP sorkar ke corruption lapen kachopanglim ave puke ne arjuje. Kachopanglim thevek pusi mei along pachinipon. Bangso amei along manpeng aluhi abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Bidya Sing Rongpi lapen Karbi Anglong District Congress Committee Secretary Sanjeev Teron lapen Purnima Teronpi pen chenglok Congress asong along klembangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Athe abangke aphrang lo nelitum Congress ahin penta nelitum asong ahin kosonsi klem kedam nangji pu lahai kachethan alam lo. Lapen ke non nelitum isi ateng lo pulote nelitum along tin masita nelitum amu atum non dokar kosonsi dolang. Lapen ke lachot ta kali pini ta bang 21 mate don 21 pini chepokdunlo. Lasi lason thakthaksi along tin ta itum birta kelong ateng pen chepokji atum do. Lapen pini itum chini ateng lo putangte laso kedo pen Sir, apal tika, apal. BJP pen lapen APHLC pen sila. APHLC pen nangdo. Lapen itum chini ateng lo pulotangte non itum Mahamaya angkang tolo, lapen lason thak ute Karbi Anglong angkang lapen non setame BJP atum keklem kechokche, laso aphuthak rat atum aning kipung penang dolo asonsi itum theklo. Athe BJP atum non pulo pulotangte kaningje ison keklem ison asonsi alangtum rat aphan keklem pinangji pu kaningje kejumi pikpik seta rat atum aphan keklem pi theklongle. Laso apotsi rat atum ningkan 9 lo central along pulotangte rat atum along ta ningkan 10 ke dolo. Laso asong mo chemai lo apotsi non abangke atum ta BJP pen abang kam chokchelo lason jan non do asonsi theklonglo. Lapen laso ajoine aphrang pen mute non atumsi dukmunak ason dokoklo. Congress ahut koson keduk nonsi bisi bisi dukmunak asonsi nangtheklo. Laso apotsi rat atum ta aning kipung asonsi theklonglo. Lasi non kevangji arni ahut an abangke itum ta penang aning chipathelo. Lapen laso ateng pen itum ta non kevangji MP laso ahut abangke mesenji si matha. Lapen along tin setame pini ta along tin join do, Deopani na ason thak join a program apu ta do. Lasi pini itum ke tongsen mo si laso program ke na join masi la-an iti chan olong na ke. Ta aning thelo asonsi vangbompo, akimi vangbompo, lasi mepet BJP atum keklem kechokche aphuthak atum ta arong arong ta don don thandam nangkokpo. Lapen chesong pame nangkokpo itum ta, itum chephaiji. Laso aphuthak itum pini chimum chethan, helo alam.